El estado de Nueva York es un destino de asombrosa diversidad, capaz de sorprender incluso a quienes lo asocian únicamente con las luces brillantes y el dinamismo incesante de la Gran Manzana. Aunque explorar la ciudad que nunca duerme siempre resulta fascinante, quienes se aventuran más allá descubren otra faceta del estado, donde tranquilos viñedos, lagos cristalinos, paisajes montañosos y pintorescos pueblos salpican el norte con una belleza discreta y sosegada. Entre los destinos que revelan esta otra cara del estado destacan regiones como los Finger Lakes, los Adirondack o el Valle del Hudson, donde es posible dejar atrás el bullicio urbano y sumergirse en caminatas por frondosos bosques, rutas escénicas, festivales locales y expresiones de arte tradicional. Desde las imponentes cataratas del Niágara hasta los rincones más apacibles de su paisaje rural, la diversidad del estado se manifiesta en experiencias que rompen con cualquier estereotipo. Aquí hay un vistazo a 10 de los mejores lugares para visitar en Nueva York. Número 10. Búfalo. A orillas del lago Erie se extiende Búfalo, la segunda ciudad más grande del estado de Nueva York, que sorprende por su elegante arquitectura con influencias Beaux-Arts, neoclásica y Art Deco, así como por su vibrante vida deportiva y un paseo marítimo revitalizado que atrae tanto a residentes como a visitantes. Lejos de ser solo una escala rumbo a las cataratas del Niágara, Búfalo revela una identidad propia y ofrece múltiples razones para detenerse a descubrirla con calma. Su encantador centro combina historia y carácter, con edificios emblemáticos como el Ayuntamiento de estilo Art Deco, una floreciente escena cervecera, y el orgullo de ser la cuna de las famosas alitas de pollo estilo Búfalo. Para quienes desean vivir el entusiasmo local, pocas experiencias igualan la energía que se comparte entre los aficionados antes de un partido de los Buffalo Bills, o durante un encuentro de los Sabres en la Liga Nacional de Hockey, donde la pasión se respira en cada rincón del estadio. No olvides dejar tu like, comentar y suscribirte, de esta manera me estarías apoyando. Recuerda activar la campanita de notificaciones para estar al pendiente de tu contenido favorito. Número 9. Lake Placid. Enclavada entre los picos y bosques de las montañas Adirondacks, Lake Placid combina la majestuosidad natural con una rica herencia deportiva, lo que la convierte en un destino singular en el estado de Nueva York. Rodeada de imponentes cumbres como Whiteface Mountain, el quinto pico más alto del estado, la región ofrece espectaculares vistas de montaña y un entorno perfecto para quienes desean explorar la naturaleza en su estado más puro. Su prestigio internacional se consolidó al ser sede de los Juegos Olímpicos de Invierno en 1932 y 1980, eventos que marcaron profundamente su identidad y cimentaron su reputación como centro deportivo a nivel nacional e internacional. Ese legado permanece vivo en espacios como el Olympic Center, el Museo Olímpico y las pistas de salto de esquí, que siguen atrayendo tanto a atletas como a visitantes de todo el mundo. Durante el verano, los senderos que serpentean por montañas y bosques se llenan de excursionistas, ciclistas y escaladores atraídos por la riqueza natural de la zona. Al mismo tiempo, los lagos cercanos como Mirror Lake y el propio Lake Placid invitan a nadar, remar en piragua o disfrutar de una tranquila jornada de pesca. En invierno, el paisaje se transforma, las aguas se congelan y los lagos se convierten en escenarios ideales para el patinaje y la pesca sobre hielo, mientras la nieve cubre el entorno y realza su quietud natural. Esta fusión de historia,
paisaje y aventura, hace de Lake Placid un auténtico paraíso para los amantes de la naturaleza y el deporte, sin importar la estación. Número 8. Parque Estatal de Letchworth. Famoso por sus escarpados acantilados y espectaculares cascadas, el Parque Estatal de Letchworth ofrece una experiencia única a quienes desean explorar la naturaleza en uno de los paisajes más sobrecogedores del noreste de los Estados Unidos. Situado en el oeste del estado de Nueva York, entre las ciudades de Rochester y Buffalo, el parque sigue el curso de un profundo desfiladero esculpido por el río Genesee, donde densos bosques, miradores panorámicos y formaciones rocosas se combinan para crear un entorno de gran belleza. A menudo llamado el Gran Cañón del Este, Letchworth destaca especialmente por sus tres cataratas principales, la superior, la intermedia y la inferior, cuyas imponentes caídas de agua, flanqueadas por paredes rocosas de hasta 170 metros de altura, ofrecen vistas memorables y escenarios ideales para la fotografía paisajística. Gracias a la diversidad de su entorno natural y a su variada oferta de actividades al aire libre, como el senderismo, el piragüismo o los paseos en globo aerostático, Letchworth se ha consolidado como uno de los parques estatales mejor valorados del país. Número 7. The Catskills. A solo unas horas al norte de la ciudad de Nueva York se alzan los Catskills, una cadena montañosa de aspecto imponente que desde hace décadas atrae a excursionistas, artistas y viajeros en busca de inspiración. Sus paisajes agrestes, cubiertos de espesos bosques y surcados por sinuosos valles, han convertido esta región en un refugio natural para quienes desean alejarse del bullicio urbano y reconectar con un entorno sereno. Además de su belleza escénica, los Catskills ofrecen múltiples posibilidades para disfrutar de la naturaleza, desde rutas de senderismo que atraviesan antiguos bosques y caminos ideales para el ciclismo, hasta zonas de acampada bajo cielos estrellados. Durante el invierno, el paisaje se cubre de nieve y da paso a actividades como el esquí, las caminatas con raquetas o el avistamiento de fauna silvestre. En los meses cálidos, los ríos y lagos que recorren la región invitan a practicar pesca, kayak o rafting, según la intensidad de sus aguas. Esta combinación de aventura, calma y belleza natural convierte a los Catskills en un destino ideal para quienes buscan desconectar del ritmo cotidiano y sumergirse en un entorno genuinamente inspirador. Número 6. Parque Estatal de Watkins Glen. Situado en la región de los Finger Lakes, en el extremo sur del lago Seneca, el Parque Estatal Watkins Glen atrae a quienes buscan adentrarse en paisajes de extraordinaria belleza, esculpidos durante milenios por la fuerza del agua sobre la roca.
Este entorno natural se ha consolidado como uno de los espacios más emblemáticos de Nueva York, apreciado por quienes desean recorrer formaciones únicas que revelan el lento trabajo de la naturaleza. El corazón del parque es un profundo y angosto desfiladero, cuyas paredes, cubiertas de musgo y humedecidas por la constante neblina, envuelven el camino en una atmósfera fresca y sombría, especialmente reconfortante durante los calurosos días del verano. En lo más profundo de esta garganta rocosa, serpentea un sendero escénico de poco más de 2 kilómetros que invita a explorar el paisaje desde una perspectiva cercana e inmersa. El camino atraviesa puentes de piedra, túneles excavados en la roca y pasarelas suspendidas, elementos que acompañan el fluir del terreno y se integran con discreción en la geografía del desfiladero. A lo largo del recorrido, los visitantes pueden contemplar de cerca 19 cascadas, cada una con su propio ritmo y carácter, desde finos hilos de agua que resbalan por la roca hasta caídas más abruptas que rompen con fuerza sobre las pozas, generando una sinfonía constante de sonidos y movimientos. Número 5. Valle del río Hudson. A lo largo del emblemático curso fluvial que le da nombre, el Valle del río Hudson se extiende desde la región del Distrito Capital, que incluye las ciudades de Albany y Troy, hasta Yonkers en el condado de Westchester, justo en la frontera con la ciudad de Nueva York. Profundamente ligada a la historia del estado, esta región conserva una arraigada tradición rural que se ha mantenido durante generaciones, mientras desarrolla una vibrante escena cultural en plena efervescencia, donde lo campesino y lo contemporáneo conviven en equilibrio. Sus colinas suaves, campos cultivados y apacibles pueblos transmiten una serenidad que desde el siglo XIX ha inspirado a los artistas de la Escuela del Río Hudson, pioneros del paisajismo estadounidense. Ese legado natural y artístico perdura en granjas ecológicas, bodegas artesanales y pequeños productores de quesos que sostienen una economía local basada en la agricultura, la ganadería y la producción artesanal. Los mercados agrícolas prosperan en pueblos y villas a lo largo del valle, donde numerosos chefs, muchos formados o establecidos en la ciudad de Nueva York, han optado por abrir restaurantes bajo el concepto de la granja a la mesa, elaborando propuestas culinarias de alto nivel con ingredientes frescos de la región. De este modo, el valle no solo ofrece un paisaje encantador, sino también una experiencia gastronómica profundamente ligada a su identidad, donde naturaleza, historia y sensibilidad culinaria confluyen para brindar a los visitantes una vivencia tan rica en sabor como en belleza. Número 4. Fire Island. Frente a la costa sur de Long Island se extiende Fire Island, una larga y estrecha isla barrera, apreciada por la serenidad de sus paisajes, las dunas ondulantes cubiertas de hierba marina y las amplias playas de arena clara que se abren al Atlántico, cuyas aguas frescas y agitadas acentúan su carácter silvestre. Gran parte de su territorio está protegida por el Sistema Nacional de Costas, lo que ha permitido preservar su frágil ecosistema y conservar intacto su carácter natural, en contraste con otras zonas litorales transformadas por el desarrollo urbano. A lo largo de la isla se distribuyen diversas comunidades turísticas que cobran vida durante los meses cálidos, cuando el clima benigno y los días soleados atraen a quienes buscan descanso junto al mar. En esta época,
Fire Island ofrece una amplia variedad de actividades costeras, desde tomar el sol en sus extensas playas o nadar en aguas tranquilas, hasta practicar kayak o surf en zonas de mayor oleaje, lo que la convierte en un destino ideal tanto para el relax como para la aventura. Más allá de su dinamismo estacional, Fire Island cautiva por la riqueza de su entorno natural y su valor histórico, con lugares emblemáticos como el icónico faro y el bosque hundido, un enclave singular donde antiguos troncos petrificados emergen entre la arena y las mareas, formando un paisaje esculpido por el tiempo, donde aún resuena la memoria de su transformación. Número 3. Thousand Islands. Muy cerca de la frontera con Canadá se extiende Thousand Islands, un archipiélago fascinante en la confluencia del río San Lorenzo con el lago Ontario, donde más de 1,800 islas emergen como un laberinto natural entre brumas matinales, aguas apacibles y destellos de luz. A finales del siglo XIX y principios del XX, este paisaje atrajo a magnates y aristócratas durante la llamada Era Dorada, una época en la que muchos buscaban escapar del bullicio urbano y disfrutar de retiros exclusivos en medio de la naturaleza. Aprovechando ese aislamiento natural, prominentes familias de Estados Unidos y Canadá adquirieron pequeñas islas del archipiélago, donde construyeron fastuosas residencias de verano, muchas de las cuales aún se conservan como testigos elegantes de aquella época. Entre sus joyas arquitectónicas destaca el Castillo de Bolt, una imponente mansión en la bahía de Alejandría que refleja el romanticismo y la opulencia de principios del siglo XX. Hoy en día, Thousand Island se ha convertido en un destino accesible para todo tipo de viajeros, y recorrer sus aguas en barco permite descubrir entre la vegetación de sus islas las antiguas residencias de verano que aún se alzan en silencio, evocando el esplendor de otra época. En este rincón del norte de Nueva York, Thousand Islands invita a sumergirse en un entorno donde el tiempo fluye con otra cadencia, entre recuerdos flotantes, huellas históricas y una naturaleza serena. Número 2. Cataratas del Niágara. Ubicadas en la frontera entre Canadá y Estados Unidos, las cataratas del Niágara conforman uno de los paisajes más emblemáticos y sobrecogedores de América del Norte, donde la fuerza del agua revela el rostro más indómito de la naturaleza. Este conjunto monumental está compuesto por tres saltos principales, The American Falls, The Brattlebell Falls y las majestuosas Horseshoe Falls, cuyos caudales convergen en una vasta cortina de agua que domina el entorno con su imponente presencia. Generaciones de visitantes han quedado fascinadas por el estruendo constante y la niebla que asciende, envolviendo el paisaje en una atmósfera vibrante, casi irreal. Desde las plataformas de observación, los visitantes pueden apreciar la magnitud de cada una de ellas, ya sea por la amplitud de las caídas, la violencia del torrente o la vibración que sacude el aire y la roca. Para quienes buscan una experiencia más intensa, la travesía en barco hasta el pie de las cataratas permite sentir el rugido ensordecedor del agua y la bruma espesa que borra los contornos, fundiéndolo todo en un torbellino de vértigo y movimiento. Lejos de ser solo un destino turístico, las cataratas del Niágara ofrecen una experiencia que trasciende lo visual, donde su poder inagotable y su belleza colosal siguen atrayendo a millones de visitantes cada año, cautivados por un espectáculo natural en permanente transformación.
Ciudad de Nueva York. Cuando se habla de áreas urbanas, Nueva York destaca como la joya de la corona de los Estados Unidos, símbolo de modernidad, diversidad y dinamismo, cuyo impacto cultural y económico trasciende fronteras. Gracias a su constante presencia en películas, series y medios, esta megaciudad resulta familiar incluso para quienes nunca la han visitado, pues muchos de sus rincones más emblemáticos son reconocibles al instante y evocan el dinamismo que la caracteriza. Entre ellos se encuentra Central Park, un extenso oasis verde en el corazón de Manhattan que ofrece un respiro entre rascacielos y avenidas, el Empire State Building, ícono arquitectónico que durante décadas marcó el horizonte neoyorquino y que en la actualidad sigue simbolizando la fuerza estructural de la ciudad. Grand Central Terminal, con sus techos abovedados y su emblemático reloj central, representa mucho más que una estación, es un punto neurálgico de la vida urbana, y Times Square, con su despliegue de luces, pantallas y multitudes, encarna como pocos lugares la energía inagotable de Nueva York. Sin embargo, más allá de sus íconos más reconocibles, la verdadera esencia de la ciudad se revela en la singularidad de sus 5 distritos, cada uno con identidad propia. Manhattan es el núcleo financiero y cultural, donde el ritmo urbano se entrelaza con la historia y la innovación. No muy lejos, Brooklyn despliega su carácter creativo en barrios llenos de historia, donde el arte, la música y una identidad en constante evolución han forjado un estilo propio. Queens es considerado uno de los distritos más multiculturales del planeta, donde coexisten idiomas, sabores y costumbres de todo el mundo. El Bronx, cuna del hip hop y símbolo de orgullo barrial, irradia una energía genuina sustentada en su vida comunitaria. Por último, Staten Island ofrece un contraste sereno, con paisajes naturales, amplias vistas y un ritmo más tranquilo que se aleja del ajetreo característico de la ciudad. A esta diversidad geográfica se suma una riqueza cultural palpable en enclaves como Chinatown, Koreatown, Little Italy y en la vibrante presencia de comunidades judías, afroamericanas, latinas, asiáticas y muchas otras. Nueva York ha sido moldeada a lo largo del tiempo, por generaciones de personas llegadas desde los rincones más diversos del planeta, cada una dejando su huella en el alma colectiva de la ciudad.